inilah proses pengayaan pupuk MOP untuk pemupukan kelapa sawit menggunakan pesawat. Nah, ini menggunakan alat berat Manito. Sebelum masuk pesawat diayak dulu supaya jangan prongkol-prongkol. Inilah dia. Setelah itu nanti dimasukkan ke dalam pesawat untuk dipupukkan dengan menggunakan pesawat. Ini mungkin cara efektif sebuah perusahaan supaya pemupukannya bisa merata menggunakan pesawat pupuk. Nah, ini diayak terlebih dahulu supaya jangan prongkol-prongkol, yang prongkol supaya hancur gitu. Namanya proses pengayakan pupuk MOP campur kisrit dicampur urea supaya hasil panen sawitnya nanti bisa melimpah. Inilah salah satu perusahaan Sinarmas yang menggunakan pesawat pupuk untuk memupuk kebunnya. Ini dia. Ini lapangannya, lapangan pesawatnya. Ini dia lapangan pesawatnya. Pesawatnya belum datang. Masih di hanggar. Nah, di sana hanggarnya. Nah, di sini hanggarnya. Nah, ini dia. Ini masih dalam proses pengayakan supaya yang prongkol bisa hancur. Nah, ini. Oke. Sekian dulu untuk sementara ini bersama saya. Ya, terima kasih Anda sudah menonton video ini. Besok kita lanjutkan lagi bersama saya Yuda Channel. Terima kasih.